na nagtimtim ang kidit pero hindi po kita naginom. Gari so nagsurong-surunggo na nagdrudas bag na kilakaw. Good morning Pilipinas, mga Bicolano, sa man apartikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programa ang Morning Hearing. Kasabay niya to sa Technical Department si June Apulis, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz. Sa Maribela, kasabay niya to dyan si Boy Mata sa Luas. Kakibat natin ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa tuyang kapalibutan. Kasabay niya to dyan si Chief Reporter Jimmy Nazar, Alarmario Joshua Bino. Kasabay niya to dyan si Jomar Biel, Karen Ala, Angel Mustasa. Good morning Legazpi City. Good morning Albay. Good morning po Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa man apartikan mundo. Good morning. God is great all the time. Kami po nagapaabot giraray nin pang musta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Hindi po sa inyong programa ang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hearing. Kumusta po sa tuyang aldaw? Sa tuya tabi na mga birthday greetings, text niya to sa 0928-7777-5548-0966230034. Magandang morning, Legazpi City. Sa mga teachers natin dyan, good morning tabi mga teacher. Ang sa tuyang mga teachers tabi, happy listening. Ay kumusta na kaya si Ma'am Ruby? Ang saro sa permi akong pipaparaiwal na head of school. Ma'am Ruby, matakan na po Ma'am Ruby. At saka good morning tabi nga pala kay Ate Marcia. Good morning Ate Marcia. Kumusta po? Sa tuya tabi na mga seniors, na mga listeners, hindi po sa tuyang programa. Good morning po sa Indogabos. Mga travelers natin, sa mga nakatutok tabi dyan sa 106.9 WGB, magandang morning. Sa mga kwantabi, sa mga trabahantes natin dyan sa gobyerno, trabahantes tabi sa pribado, mga gabos-gabos na mga nagtatrabaho sa mga oras na inisain man kamong partikan mundo. Welcome po sa tuyang programa. Hello, how do you do? Ang sa tuya tabi na mga sa mga kwanta dyan, sa mga kwan pa lang dyan, sa mga nasa Sauda, mga market vendors natin, mga market vendors na dyan po sa Daraga Albay. Good morning. Sa mga nakatutok tabi dyan sa Saudan, mga tugang kang Daraga Albay. Good morning. Oda sa mga nakatutok tabi dyan sa Saudan, mga tugang kan Albay District. Kumusta na kaya si Kasama? Sa mga trabahantes tama dyan sa Legazpi City Public Market, kahit man kamong Saudan sa mga oras na ni. Dyan po sa Santo Domingo Public Market. Good morning. Mga taga Kamalig Public Market, magandang morning. Sen man tabi kamong market sa mga oras na ini. Hi, hello. God is good all the time. Kiblitado ang nakataning mo. Kiblitado tabi yan nakataning mo tabi. Kiblitado ang nakataning mo. Tapos kiblita, kauro na daw, buda ulukan mo. Sabihan mo daw hello, God is good all the time. Sige daw, ulukin na. Tapos sabihan mong good morning. Good morning. Aramon ta daw mga tugang ang mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Nasa linya, si Angel Mustasa. Buena manong bareta sa Morning Hearing. Buena manong istorya sa Morning Hearing. Basta Morning, Henry M. Angel, good morning. Pasok. Buyan mo. Yes. Good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay sa mga dugang tapong bareta. Nagpahayag nin pagka-alarma si Albaya Governor Noval Rosal sa nagdalangkaw na kaso nin incest rape o itong mga kaso nin panlulubos na suspect VP Henry iyuan miyembro ka na pamilya o kaibahan sa harong. Ini answer o VP sa mga naging pahayag at itawan ni Gobernador sa ginipo niyang ulat sa bayan kasapapon dyan sa Albay Astrodog. Sa yung sinabi kan Gobernador na may pinakahalangkaw na kaso kana nasabing incest rape ang nairehistro sa Premier Distrito kan Albay. Ay nako. First sinabi district Opo.
Okay. Sinabi kay ni VP na makaalarma ang sitwasyon dahilan saan mga biktima ang tigdadara sa mga saradit na mga hotel sa distrito Oh. asin duman VP pig-aabuso. Ay, nako. Kung kaya hinagyat niya asin na may an order niya sa kapulisan, partikular na kay Albay Police Provincial Office, Provincial Director Police Colonel Noel Nunez, nagtutukan ang siring na sitwasyon asin na gubuhanan magkakanig yung aksyon na sa pagsasabing crucial ining marhay lalo na sa mga aki asin sa komunidad. Aha. Enot naman VP Henry na ipinag-order kang gobernador ang pagbugtak asin magpapakusog kang Women's Protection Desk asin pagpapaigot man kang sistema manungod sa pag-akomodar kan mga sering na sitwasyon lalo na ang pagprotekir sa mga diretsos kan mga kababaihan asin kaakian lalo na sa siring kaining klase ni pang-aabuso. Yan, VP Henry, ang mga storya pa, hari sa luwas, Angel Mustaza, DC. Bako maray yan Nagdadangog, nagdadangog ka mo sa Na mga more pangyaring yan kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kung kita may pinakalangkaw, mga togang nakaso ki-incest sa, ano yan sa Abdong Bicol Region. Morning Ano nangyari sa iba tuwa? si Henry M. Ang lalaking Hindi, hindi inuumaga. Padyos yun, mga morning heriters. Mientras tanto, mabalikan taon-taon dyan Mabalikan taon-taon dyan. Tamahapot kita sa nagkapera niya tong mga otoridad, Mientras tanto, nasa linya po si Karen. Karen, good morning, Karen. Yes, VP, matapos mapili ni Presidente Bongbong Marcos bilang chairman kan Regional Development Council sa Bicol, formal man na ipresentar ni Governor Noel Rosal ang sa iyang mga nakataraytay na mga plano para sa probinsya kan Albay asin sa Kabikulan, sa ulat sa bayan kan Gobernador. Sa iyang sinabi na dakulaan sa iyang plano na makapag-inganyar ng mga investment asin darakulang industriya sa reyon. Sa paagi muna nin pagpursiging mapababaan bayad sa kuryente, itigduunan kan Gobernador, nagiraray niyang i-aktibar ining PNR sa mas sustainable asin efficienteng sistema para sa mga Bicolano, tanganing magindalan ini sa dakol pang oportunidad sa mga taga-Bicol. Apera kaayan VP Henry, dakula ang pangarap kan Gobernador na matabangan i-upgrade ang mga pantalan sa Bicol, pati na ang Bicol International Airport na sinabing luluway-luwayon niyang magkaigwanin international flight, asin solusyonan muna ang kaulangan kan mga NGCP line, asin gibuo ng underground, tanganing maging matarayon po, ining klase nin flight, dugang pa dyan, sa samantalahon kan Gobernador ang pagkakataon na ini bilang RGC Chairman, na ayusin na ang tinampo pasiring sa Pantaw Port sa Libon Albay, na matatandaan, iyo ang kaulangan tanganing maging abulad lo ining pantalan, dahil sa daing nakakayanan kan tinampo, ang mga daratulao ng mga truck, mentas tanto inasigurar man kan publiko o kan Gobernador sa publiko, na maalukaran ng pondo ang Regional Development Investment Plan kan Bicol, tanganing matabangan palalo ang pangangaipukan reyon, asil kan mga pagtaraning na probinsya kan Bicol. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dabang kita kay Padingalar Mario sa dagdag na istorya. Ali po dyan, mga tugang saluan. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Good morning, Padingal. Pasok. Thank you so much, buddy. Good morning. Maski na may mga blood donation kulang man giraray ang supply nin dugo sa mga pampublikong ospital. Yan ang konfirmasyon kan Department of Health Bicol. Sigon kay Janelle Rañeses Molina, representante kan DOH sa ginibong Liga meeting kasuhapon, kan mga kapitan digdi sa Legazpi City sa pamayon ni Liga President Board Member Mila Bal, na konpiraan average kan mga nakukuhang donor sa mga barangay bloodletting activities, triple ang bilang kan mga nangangaiponin dugo na pasyente. Ang gusto man ko ta mangyari kan mga kapitan
na kung may mga blood donors sa indang barangay, sana kung kaipuhan man kan pasyente hari sa indang barangay, available ang dugo. Alagad paliwanag kan DOH dahil nga ni kan mas dakulang demand kaysa sa donors, dahil may iwasan na mawaranin stocks kan dugo, Yes. lalo na kung may mga emerhensyang pasyente. Mhm. Kaya ang pangapunan na tanakan DOH sa mga barangay na lalo pang pakusugon ang kampanya para sa blood donation dahil ang dugo mo sugpon buhay kan kapwa mo. Oho, tama. Mhm. Yan pa rin ang informasyon. Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Uy, 5:30 na. Oras, mga tugang sa morning hit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Kumanda kita kay News Director Marty La Cruz. Aramutan mga headlines in the morning. Mga baretang bareta sa morning hirit, lalo na sa Lado National. Good morning, Paring Mar. Good morning, Pare. Titi. Good Go. morning sa mga tabang-tabay. Magkararga Nem, na. ano na? Magkararga na ang mga Nem. paradisil. Pangyari sa mga baka. Dos, ano minto? Dos. Dos, Ay, nako. 1.20 sa munit yun. Saan na daw saan daw ko ni hanggan sa nadi? 2 pesos. Dos. Dos, ano minto? Garawagan sa basod. Kumbaga, hanggang dyan sa may malabog ang dalagang gani. Alright. Oh. Sa Okay. gasolina pa de. Gasolina 1.20. 1.20. Wow. 1.70 sa kerosene. Oh, okay. May oras pa? 30 minutes pa? Kundi, sarado pa ito. Oh. Alright, sa iba pang headlines, PNP deployment para sa Ondas, pupuna na sa aga, Oktubre 29. Department of Health, babantayan, posibleng mga injuries mo niya na Ondas, 20 mga health emergency team, nag-standby sa Rakulang Campo Santo, partikular sa Manila. Guidelines sa extradition sa Pilipinas, sinapurbaran na kan Korte Suprema. Amihan season, official lang dineklarar kang pag-asa, kasunod pa. So sabihon, malipot na Yan. ang datong mamamati sa pag-aaga. Ako talaga pa, nafe-feel ko pa de. Nafe-feel ko ang lipot pagkaagay. Iyo. Nafe-feel ko Oo. Kaya nga gusto ko mag-ugaring, basta rugaan. Yeah, pero baka karanas kita kay mga Oo. panuran-uran dahil sa shear line. Okay. O yung baranggaan kan malipot na amihan buda kan mainit na easterlies. Okay. Alright? Lito Magno, bagong pamayo kan National Bureau of Investigation, matapos na ako una ni Presidente Bongbong Marcos ang resignation Ni? ni NBI Director Jaime Santiago. Oho. Isa na ito? Isa na ang bago? Bago si Deputy Deputy niya. si Magno. Oho. China, rinunot ni Presidente Bongbong Marcos sa ASEAN Summit. Ay, wow. Inusip-usip. Maisog ha? Inusip-usip ni Presidente sampang ni Donald Trump. Yaw si At Trump? iba pa mga leader yun. Yaw si Trump sa ASEAN Summit? No. Sinamisamo ni Presidente? Oh. Ano, nag-react si Trump? Si Trump nag-react? Iyo. Oo. Terminang masurog. Oo. Mientras tanto, pigsasabing pagpabakal ng impormasyon kan GCash user sa dark web, Oo. imbestigaran na kan National Privacy Commission. Pagbaba? Pag imbestigaran na. Pero ang sabi kan GCash, sinigurong daing data breach as in ligtas ang account kan mga Oo. customer. Talaga ha? Talaga? Aha. Okay. Pagitaas ng sweldo, pag-orason, kan pagitaas ng presyo kan mga barakalon, sigun kay Congressman Fernando. Dahil man yung legislative reaching kaya dahil man yan totoo. Okay. Investigasyon sa flood control projects dapat maingat o kaya maingat sigun kay dating Sandigan Bayan Associate Justice Alex Quiros.
DPWH day patapos mag-validate nin mga red flag project sigong kay Secretary Dizon. Okay. Pero ang chairman ako ang Committee on Finance kan Senado Aha. ginawan sila nin sagot pirnis na sana para isumitir ang mga paindang validasyon. Talaga ha. Mhm. Mas strict ko na pag-audit ng mga infrastructure project nanganing may pitara ng mga irregular na reblanking projects pinagpangapudan kan DPWH. Mhm. Palawan Mayor as in Mrs. na Vice Mayor inatulan kang korte sa kasong child abuse. Mayor mo na, Vice Mayor? Magagawin? Oo. Ang kaso nangyari kan 2018 pa. Okay. Hindi na Oo. tinamaan na duwa. Mhm. Sabi may binugbog, Okay. kinunutan na minor de edad sa munisipyo mismo. Ay, pangyari. Sabi sa duman mga- sa police station. Tapos, Oo, okay. So far, VP, ang mga headlines nyo ng pagkaga, bigang Kapiway Enterprises, Anapos na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Tigas City, Basta Radyo. Itiway sa niya, anto na po sabing konektado kung maski na yung load. From Newsbase, ini po si Martina. Good morning. thank you very much. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you pa rin, Mars, sa mga headlines in the morning. Ala, sige. O, nagpuno na ang taglipot. Gari man ang maliputon pagkaaga. Adi, napipil ko man talaga yan. Napipil ko man talaga yan na lipot. Actually, nagimata ko ngunyan, alas 3. Alas 3 kinsa ako nagimata yun. Nagpiyong-piyong ako sa sofa. Pagmuklat ko, 10 to 5. Salbatana, pagbuklat ko 10 to 5, ay, samo-samo tulos ako. Sinamo-samo ko tulos sa buhay ko. Madali lang, tatawagan natin ang Pag-asa. Jimmy, sandali lang, Jimmy, ha. Tara munta daw. Nagpuna da ang taglipot. Nagpuna da sa taglipot. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. On the air ka na po sa tuyang para sa latest forecast. Go ahead. Okay na aga po para po sa tuyong weather forecast mo na aldaw ni na Martes. Puring na mata ng low pressure area kasi bagong alas 3 ni na aga sa distansyang 250 km sirangan kang Pag-asa Island duman sa may Kalayaan, Palawan. Nakapalaw po man girara iniyo sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto man sa may Palawan, Visayas, asin Mindanao. Samantala, a shear line ang nakakaapekto man sa eastern section kang Northern Luzon, asin northeast monsoon ang nakakaapekto man duman sa extreme Northern Luzon. Tigdi man sa Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, nilalauman man ang magkakaigwanin bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, igwaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halit sa sirangan ano amatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alot kan kadagatan. Atin nating agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 at taas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5:38 ngunyan ni Naga, masulo pa dyan alas 5:20 nin hapon. Alilig sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Sir Ariel, nagpuna da sa taglipot, nagpuna da ang taglipot. Yes po, yung amihan, declare na po kanso ang Pag-asa. Oo. Po na po kang Northeast Monsoon Season or amihan Ayun. season. Oo. Anong epekto kayo din sa tuya ko nagpuna ang taglipot, abi? So, ano na po yan, loy-loy ng mababaan sa tuyang mga observed temperature. Oo. Lalo na pag-abot na kang bulan kang mga Disyembre hanggang ang kasagsagan kang amihan, mga January hanggang February. So, Opo. medyo baba na po ang sa tuyang temperatura kaya medyo malipot na. Ayan. Kasi dry air na, hinapon Oo. na dry air ang air mass na makapito sa tuya. So, saan naman po ang ang epekto kan shear line. Oo. Lalo na pag mga bulan ng December hanggang sa January, pwede naman makaapekto din dito sa Bicol region ang inabot ng shear line pag amihan. Then Oo. mga bagyo, halos mga bagyo naglalandfall naman iniyo or nag-aay digdi sa may Visayas. Aha. Minsan digdi man sa to sa may Bicol. Ay, pangyari, Iya pala sa mga epekto pa, Ang mga bagyo yaw na dyan, pag amihan, tama? Amihan? Pag amihan Yaw na sa may Bisaya, nagagan bagyo.
Pag uminagan yan Visayas, video, tapos dito sa may Bicol. oo, kadaklan apektado kita di. Iya po. Diyan sa lugar na iyan, oo. Pero malipot ang panahon bago pag malipot medyo nagdulag ang bagyo diyan. Depende po kung Depende. ano. Depende. Minsan kaya mas binababa niya dahil sa high pressure area. Oo, oo. Baga, ano na yan, kaya nga dahil na makapenetrate ang makataas ang bagyo dahil may high pressure area na pero sa may bandang taas kang Pilipinas. Kaya man sa tuya minaagi. Oo. Kaya na ginasa digdi sa may Bicol or Visayas ang mga bagyo. Iyo mananggad yung mananggad. O di sige tabi. Salamaton. Budak gari. Pag garing malipot gari marayo na magagum si Rayel. Pwede man. Iyo po. Gari nakikig kasapot kong ikadua at pangultimo. Okay. Di. Iyo po, sir. Salamaton amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamaton. Alright. Thank you. Mga tugang Ariel Samudyo sa kabugtakan kang panahon. Kabaga. Di. Yan palang lugod ang sitwasyon. Nakita mga tugang pinag-agihan po nin maraot na panahon. Sige. Kita pinag-agihan kita ki maraot na panahon. Pag may amihan, tas siyempre may high pressure man hanggang sa may parting China, Japan, wala. So dahil lang sa lipot na yan, diduunan niya, kaya dahil may naagi naman sa taas, pinapasiring sa may partikan Visaya, ako ya Bicol region, ang kanigwa tabi ki, bagyo, o tabi maraot na panahon. Ano ba yan? O ingat-ingat tayo. Si Henry Mga morning heritors. ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Habang nagre-report si Jimmy, kaunang ko daw muna may daradara kong sinap ng batag. Kaunang ko daw muna. Gari nagtaga-al sumantula ko. Jim, good morning. Buhian mo. Yes, Bibi, maray na aga sa mga barantabay. Sa mga informasyon niya itong nakakalap digdi sa Sakuyang Area of Responsibility, igwang ilalansar si UWAS Mayor Janda Trinidad na programa sa mga maabot na daw ang titulo isumbong mo kay Mayor. Bigbibilog pa niya ang konseptong ini kung sa'y natural may team siya na maresibigan mga sumbong asin may team na marespondi o mataong aksyon sa mga reklamo. Problema na ipapaabot sa iya bilang alkalde. Ini ang saro sa kakaibang presentasyon sa ulat sa bayan, 100 days, pun kan siya magtukaw bilang alkalde kung saan presentar niya ang mga akomplishmento, mga programa, asin mga maabot pang mga plano kan alkalde para sa ikakauswag kan banwaan asin may mga nagtaong interes o kaya nakuhaan sa tuyang interes ay ining plano niyang ilansar na Isumbong programa mo kay Mayor. sumbong mo kay Mayor. Yan, Kung saan maski puro papanon mga tao sa mga barangay, kung saan man na parte digdi sa UWAS, igwang abinyo o lugar na maibusis ninda, mga problema, request, pun sa kuryente, tubig, asin iba pa, direktang ikakapaabot ninda ini sa kaaraman kan alkalde kan UWAS. Ayos yan. Mani may direktang access ang tabo. So, Ba? pig ko conceptualize pa niya kung Okay. paano ini ang platform and basta ilalansar ta ini Isumbong mo kay Mayor. sumbong mo kay Mayor. Pwede nga Bisaya mo kadaptaron mo sumbong mo kay BP. Kadako na kan sumbong sako. Marugado ka talaga. Maubos ang buhok. Narurugado ko mas kaano na sa sumbong sako. Problema sa daga, titulo. Mas kaano na sa sumbong. Kaya buwag ko ka man abogado. Hindi ko na magkasarabutan gabos na bagay si sumbong sa kuya. Problema sa Pero pamilya. mahon akong maray pag may nagusumbong sa ko, tago sabay nagitiwala sa tuya yan. Gusto sabi, yung gulpi nagatiwala sa imo. Yes. Pagkulyo mo man yan. Lalo na kung naresolbiran mo. Lalo na, bako man gabo susumbong na resolveranta, pero manaluway-luwayan tamang girare, mas kidit-dit. Diba? Okay. Yan, BP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Henry Dyan sa luwas. Seda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning.
Sabi ni Renen, makahadit ngaya po ang katagatanduan is regarding sa bagyo, papaabot next month, first week if November, iyo baga amigo. Sabi ni Pading Ray, taong di nababatid ang kanyang tinatahak at kinukulong ng Diyos sa lahat ng panig. Pagkain ko'y buntong hininga, huwaring tubig na umaagos sa aking mga hibik. Sapagkat sumapit sa akin ang kinatatakutan ko at naghari ang pinangingilabutan ko. Wala akong katahimikan at kapayapaan, hindi makapahinga dahil sa mga bagabag. Job 3:23-24. Salamat sa mahal na Panginoon. A blessed Tuesday everyone. Salamat pa di kong amigo. Pasensya na tabi. Taminaluya ang buhay ko. Pagday ini. I love you pa di. Uyog-uyogon mo yan. Uyog-uyogon man. Minaluya ang buhay ni Pading Ray. Pagdai. Di ba? Yun na pa di. Rimati na. Dahil na lamang pa di makadulag, iyon na tabad ang pigsasabi. Good morning sa mga teachers pala dyan sa Ibalon Central School. Sa mga teachers na dyan sa Ibalon Central, good morning tabi mga teachers. Salamat on tabi sa pagtutok digdi po sa tuyang morning hirit. Siguro isabay ta na sa mga taga dyan sa Legazpi Port Elementary School. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa Indo, mga teachers, ha? Henry, wara na pinabayaan na ang baratak na tinampo digdi sa Ilawod Kamalig. So iba kinaganan nin tanom para likay aksidente. Salamat kay Kap Insil Ebet Bibar. Yan, ha? Good morning, happy Tuesday. Morning, hirit, Tabi, pa-shoutout kay Manay Agnes Mape, Benji Dapugi, Melanie Agarin, Amada Esplana, Rachel Capili Asejo, Cora Yelobit, and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Good morning, Sir Henry. Nag 100 days na po si Gob Rosal kahapon. Sabi ni Gob, approve na po so heyami nataday pa po piga-release kan accounting office dyan sa Kapitolyo. Ano po problema ninda? Salamaton tabi sa na ma-release na tabi sa accounting suheya na yung tabi ang pig sa asahan kan mga empleyado. Karen, ini tabi about heya, oral daw sa kuyang text ka ini. May mga nag-oral daw ha. Paki-follow up pa daw niya na aga sa accounting office kung ano na databi ang heya. Ha? Iyan na, ano nga ng heya. So, kunini, nataman-tamay heya ang Kapitolyo. Nang aram ko ang heya, tabi, iagian, haling DOH yan, di ba? Haling Department of Health yan eh. Paki-follow up pa daw tabi Karen. Kung ano na ini, na may nag-abot sa Kapitolyo, tas sa city baga, may nabot na eh. Aling Department of Health, nata sa Kapitolyo na, taday pa. Maki-follow po mo tabi Karen ha, dyan sa accounting office. Tabi, ha? Okay? Happy fiesta sa mga taga-barangay, kabarangay ko sa Lapu-Lapu, asin sa Padaba, Mina, St. Jude. Happy 67th anniversary man po sa DCGB, ang paborito ming pagdangugon pagkaaga. Salamaton po. Good morning kay amigong Jonas Rosal, maray na aga. San at Saka, ano ito? Good morning Henry M. Good to see you po kasuhapon. Nahiling ta ka naka-white kang long sleeves. Bagayon sa imo, ay salam, garin na naman so. Nagralan siya. Salamat. Salamat po. Salamaton po. Good morning, Henry M. Ako baga so nakiselfie sa imo kasuhapon dyan sa may Ayala Malls. Mga bandang alas 4:30. Nagbakal ka duman sa may grocery. Ay, sige. Salamat po, madam. Salamaton po sa nakiselfie sa tuya kasuhapon. Mga kwa natin. Ay, so pulis pa kasuhapon. Hali ako dyan sa Kampo Ula. Hala ko dyan sa Kampo Kasuapon, nag-join kita sa sarong evaluation. Assessment, I mean, sa bilang member kang regional, advisory group.
Ay nakasabat akong pulis. Sinsya na sir, si Master Sergeant, nalingawan ko sir sa nalingawan ko sir sa apelyido. Mo pasensya na po. Baka pwede kang makatext sa 0928-777-5548 0966-230-003 Pasensya na sir. Master Sergeant ang ranggo niya eh. Gary Balonso Baloloy na basta Busing Master Sergeant, pasensya na po laling so nag-alalay sa kuya magpark kaso hapon dyan sa kuan sa dyan tabi sa dyan sa Campola nagpark ako sa hapon sa Hampangan Kan Administration Building. Pwede ngayon po dyan sir, basta ngayon may hat para ngayon dyan sa taas. Naroon naman ko kaya Padingmar, naroon naman kong Baloloy Oscar. Naroon naman kong Baloloy Oscar Busing, Master Sergeant, pasensya na ha. Nalang naman ko tabi. Nakaugman sa imong programa, nakawara kipirot, God bless po. Salamat po. Good morning, tabi, griti, at na to. Okay na. Okay na tayo. Okay no? Aramon Tadawaan report. Hali po dyan sa luwas kay Baan Mega Force Patrol. Kasama ay mga tugang si Joshua Bino. Report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Joshua, good morning Joshua. Yes, baby. Good morning. Bata na lupyaton subatag na sirap na ako kasubanggi Malipot kaya? Ayun nga ni malipot. Naglupkuan bata pag hinugo na. Kuan na bako naman maray pagsapnaw dapat piprito nagiginamos na. Ginamos na? Oo. Kumo na? Nagluya. Okay. O di sige pero masiram ang batag na sinap na pagkaga. Aha. Sige go. Yes, anyway, Bito, good Mm. morning. Mm. Good morning sa mga parantabay. Sa nagdag niya tong bareta, Mako, magayon so reaksyon ni Mayor Vic Perete, asin nagpalawas ini BPN rin in official statement, pinagtukondinar itong mga turista asin nagbisita sa Daraga Albay Na nagpicture nin ubang plus Naiko sa inyan. sa Green Lava sa barangay BEC sa Daraga Albay. Hubang plus mga turista. Nagpicture duwang lalaki. Mga lalaki. Aha. Sige. Ang nagpicture, basketball player. Ano? Basketball player. Anong trippings kan mga salbatanang an? So, saro, nagpicture na nakauba, nakatalikod. Okay. So, saro, nagpicture, nakatagilid. Di ba ko bawal magsakat dyan? Bako man bawal, kundi nabastosan so alkalde. Siyempre, tiga pangatamanan ang Black imahe. lava? Ay, di pa sa baba ng parte. Green lava pa lang. Green lava? Hindi pa sa medyo baba, sa may miisi. Oh, yo. Hindi pa yan nakalaog sa 6 kilometer Yo. danger zone. Ano man na trippings nindaan? Hindi. Di, ipahanap ni Mayor. Ipipahanap. Oh, baka ang padigdi. Itong basketball player na itong nagpicture, Basketball player nag-exhibition game sa Tabaco ka nakaaging banggi. Sarawayo na salbatan. Kinaumagahan, siguro, naglakaw-lakaw, nagduman sa Green Lava, nagpicture na uba, nagpost sa Facebook, nagtrending, dahil nagustuhan kan mga taga-daraga, Ayo baga? dahil nagustuhan ni Mayor, kaya nagpalawas ng official statement kasubanggi. Ang sabi kan Mayor, ang lokal na gobyerno kan Daraga, ikukondinar itong indecent and disrespectful act. Bako maray ito? Na bako talagang maray paggiling-ilingon BP Henry na ginibukan nagbisitang ito sa Mayon Volcano View area o kaya mas midbid sa Green Lava located sa barangay Miisi, Daraga Albay na nag-circular tabi BP Henry sa social media. Sigun sa pahayag kan alkalde, our tourism sites are treasured landmarks Ayo baga? that reflect not only the beauty of our land but also the values,
Tama. traditions, and Ah. pride of our people. Ano pinakamarekan pag nakuha ni Mayor? Oo. Kung gusto niya mag-trending lalo, pabasketballon mo diyang kiplosuba sa naniya kinupaan diyan sa covered court. Biyo pang salita na ini. Taga sa inyan, Ako man mga taga-digdi, outside Bicol. pabasketballon niya kiplosuba mga pinang balik-balik diyan sa court. Sa Rawayo na. Kami digdikan alkalde, ang siring kitong aksyon, Oo. pagpapahiling nin kawaran nin respeto sa komunidad, sa heritage, as in natural wonder, Oho. na pinag-uorgulyo digdi sa Satuya. Warang katultulong Sabi mga sa tao. pahayag, rest assured that we will take all necessary measures Oho. to address the said incident. Pinagsugo na kan alkalde ang Daraga Tourism, Culture and Arts Office o kaya ang Aha. DTCAO. Sinugo man ang Municipal Environment and Natural Resources Office. Ano ba yan? Siring one pinakahirunan ang Daraga Municipal Police Station na magkondukta BP Henry nin investigasyon. Oo. As in magkoordinar sa mga concerned agencies para masiguro ang accountability under existing laws and ordinances. Oho. Sabi kan Mayor, mapalawas siya ng executive order as in ma-endorse sa sangguniang bayan kan Daraga na mag-crear nin ordinansa Oo. ngayon na mas mapakusog sa proteksyon kan tourism and cultural sites. Bastos na. Bastos talaga, sabi kan mga taga-Daraga. Oo. Kung kaya susog sa pangayag kan alkalde, kay puwan magbugtak nin rules of conduct para sa mga bisita as in mga residente tabi BP Henry. Sabot niya mangkuta na ang freedom of expression dapat kumbaga never come at the expense of decency, respect and cultural dignity. Oo. Sabi niya, let this serve as a call for responsible tourism and a collective effort to preserve the integrity of our beloved Daraga, a model of beauty, respect, and pride. Sa Rawayo nin laking iniyo na. Pero kung si Mayor din ako, doon ako, igwa kinagkapira mo na naugma ka ito. Pwedeng, indalang. Di ba? Dahil kung Tingnan. mangaran, baka iwanon ako ngunya na aga. Okay. So, pighanap ko sa picture BP Henry, Wala na? deleted na sa Maski, nag-post. maski deleted ito, Pero- dapat ito palampason. Dakol na so, dakol na so naka-screenshot. Oo, maski deleted. Na-screenshot mo? Oo. Saro ka man pala na mini-screenshot. Siyempre, kaya po ang proviba. Ayaw manangad ano? Ayaw manangad ano? Ayaw manangad. Kaya po ang proviba. Kaya, Bayna sa ko pagpasahan yun na ito, ikan na lang. oo. Anyway, BP, yan na negatibong bakit? Para man. Pero sa totoo lang, dahil ko kursunada yan ha. Baka maray ang gibog-gibog kan mga lalaking yan ha. Aha. Okay. May duman kaya sa picture, may may nakalaan duman. Sa tangod ng Bulkan Mayon, No. may duman, sugari, I love green lava. Island. I love green lava. I love green lava. So, ano ba yun? Konkreto? Nakatukaw duman sa saro na nakatalikod. Tapos sa saro man nakatagilid. Iya, dahil nagustuhan kan alkalde, muda kan mga taga-Daraga. Visible sa pandok. Iyo, Oo, na mo na hiling yan. sa bandok. Anong klase mga Kuda- basketball player? Pareho sila basketball player? Ang nag-post sa basketball player, Ining baba lalaki ano ang hitso ano da? okay ba? Awa day ang sabihan ano sinda bako sinda mga athletes, iba man. Mga atleta, basketball player, Aga po sinda basketball player. itong nag-post na ito BP Henry, nagkawat pa nga nito sa tabako ka nakaaging banggi, exhibition game. Nailing muna yan. Pwedeng kinaagahan ka kat exhibition game. Kinaagahan, nagkakaulakaw manggarod sa tuya. Nagpicture duman Baka naguruli na. Baka naguruli na. Tinda ko na inangunyahan. Ay nako. Pero itong ginamit niyang account sa pag-post, sa mismong official account niya. Oo, Kaya okay. bistado ko ng budailing sa pandok. Okay. Okay. Yan ang dagdag na Wala. istorya. Alidigdi sa Luas. Evan Siboy sa mobile, Joshua Bino. Salamat Joshua sa report. Nandyan ba si Shara tabi kwan? Nandyan si Shara. Nandyan si Shara May. Sandali lang Jumara. Hello, good morning. VP, good morning. Good morning. Dahil ko kursunada ito Inhale.
Exhale. Exhale. Pero dahil ka maghadit, Nata. piniem ko na sa mo. Apin. Inda. Dahil ko ma-open. Aba ako. Pero kung halimbawa, si Ivana nito ang dumaan, Oo. ma-open ka? Kunisay? Si Ivana, Ivana? oo. Pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko kung si... Yung pagiling-hilingon nito. Pag-iisipan ko kung si Ivana. Makaw yung pagiling-hilingon. Ganit, makuman. Aga kasubagwa na marakmakan ko itong post ni Mayor Perete. Anapon ko ta ito pa rin na masarap. Baka lamang yaong padigde. Nganing makuha nindang hanap ninda. Sana makuha kang pulis. Madali man sa mga hotel yan, di ba? Sa mga hotel yan, mag-coordinate sa Legazpi kung saan ng mga hotels. Check kung yaon ang mga tawong ito. Ang problema kung nasa hotel, tapos may nagtatago. Yan, saro pa yan. Ay, Okay, oh. Joker. Noy. Okay. May pagpa-imagine ang payo ko ngunya na aga ha. Gusto ko sana gusto ko lang maging happy and morning ko ha. Okay? Diyos mo, kaya. Gusto ko maging happy and morning ko ganyan. Makauyan mo yung pagilingon talaga sa litrato. Talaga ay, dai aba ko ma-open, ikaw na lang magiling. Dai ko. Awin. Good morning. Bye. Good morning. Ay nako. Paningit sa morning hirit. Bata marayon ang aga ko ngunya. Marayon ang mata ko ngunya na aga. Ang report ni Diyos bagay, luminibong sa kuyang payon. Mga lalaki ni nila lamang ki mga pagrespeto sa lugar na pigdudumanan ninda. Dahil nga freedom of expression nga yan. Wala na kamo kung ano man ang apod ka yan. Pero nag-react tabi ang alkalde, mga tugang kandaraga. Dagdag na karaman sa morning hirit, kasabay si Shara Mayleron. Good morning, Sha. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay. Aram daw nindo na kan World War II, nagpalakop ang nasyon kan Japan nin mga purgas na may bubonic plague o sarong deadly disease sa nasyon kan China. Basado sa pag-aadal kan Montana State University kan USA, iniansaro sa mga pinakamakatakot na warfare attack sa kasaysayan kan nasyon kan Japan as in China. Kung saan ang Japanese Military Secret Unit 731 ang nagpadakol nin mga purgas na nakawaan nin bubonic plague as in pinakalat ini sa mga syudad kan China. Kalbatan. Ang saradit na purgas na may daranghelang ang nagkausa nin mahiwasang outbreak sa nasyon as in guminadan nin ribo-ribong Chinese civilian. Grabe, ano? Inian patunay na dawa Purgas? sa dit, pwede palang maging deadly weapon. Malanit, ano? Yan po, Vivi, ang paningit sa morning hirit ngayon na aldaw nin Martes. Ini po si Shara Mayleron, marhay na aga. Kita sa Pilipinas, gumibo na kita ano nga ni ito yun, so sa dayo tununon mambaga? So, sa dayo tununon na minatago sa dyan sa kulit. Ano nga rin kayo? So, ano ang nga rin kaya? So, minatago baga sa kulit? Ano nga rin kayo pa di? Ano? Tungaw. Tungaw. Mag-producer bang kita kidikol na tungaw, iwagas na naman sa West Philippine Sea, nagunyaan naman sa mga Chinese. Adi, di nga na sila mag-aragan kakagaw, di malas na. Wagasan mo kay pangorag na tungaw naman sa West Philippine Sea. Hindi ko di kan magkawaragasan mga, yan ang mga Chinese nandyan, na iuyam-uyaman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pag gayunon yan, magkaigo kang tungaw, ay nako, maghapon kang hapulas. Hello, good morning. Good morning po. Hello, sabi, Sir VP. Yes sir, good morning. Ayaw daw po. Ano ba kung mga babae ngayon, itong mga player na itong mga sikat, bakit daw na negative ang mga tao mo? Ako sa lingko, ipareho migo. Whether lalaki o babae, gara pareho ang reaksyon kaya anta. Naramdaman mo suduman sa... Babae, bago na reaksyon. Naling mo suduman sa Boracay, migo? Kay to?
May dua kibabayan na nagtupis na silag ng kinaban. Naraman mo ka ito. Nagkaribok ba ito ang kuhan, di ba? Bineratikos ba ito? Di ba? Pwede ba? Pwede, latoson taga sa kaman niya na pagkagasay. Padulan taga. Bye-bye. Tarawayon ka. Hindi man na... regardless kung anong huminuba o whatever tabi dyan, tabi na medyo mga indecent, di ba? Nag-display in indecency, mga tugang sa tuyang palibot. Gari, bako tabi maray, di ba? Bako tabi maray. Di ba, Dr. Olbendian? Tungaw ngaya tumigo, iyo manangad pala. Adi, o Beno, Jomar, pakitext na lang tabi Jomar kan sa imong headlines, ika ng enot sa GB News Express. Ang mga bareta, masunod. Makalipas, mga tugang kan sa tuyang mga patalastas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Happy birthday po kay Mading Merlin Bibat Bilon, Canvilla Hermosa, Rapo-Rapo Albay. Yan ha. Mading Merlin Bibat Bilon, Canvilla Hermosa. Happy birthday. Sabi po ni Dr. Raul Bendian, 6:04 oras sa Pilipinas. GB News Express, mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express, mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, buya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta, ngunyan pong aldaw nin... Ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Martes 28 kambulan na Oktubre. Mga bus companies as in transport operators pinatanidan kan LTFRB na sigurohon sa ang kalinigan asing karahayan kan sa indang behikulo bilang preparasyon sa undas. Sobra 20 civil society organization sa probinsya ng Albay akreditado na sa lado nasyonal PNP deployment para sa undas pupunan sa Oktubre 29. China, rinunot ni PBBM sa ASEAN Summit. Sa ibang nasyon, US Navy helicopter as in fighter jet nag-crash sa magkasiparar na insidente sa South China Sea. Business news, diesel nag-umento nin 20 pesos kada litro. Efektibo alas 6 ngunya na aga. Health news, night lights o ilaw sa Banggi, posibleng makadanyar sa puso sigon sa bagong pag-aadal na ipinaluwas kan mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Pinaginomdom kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Bicol ang mga bus companies as in transport operators na sigurohon ang kalinigan asing karahayan kan sa indang mga vehikulo inibilang paghahanda para sa pagruso kan mga pasahero sa All Saints Day as in All Souls Day o mas midbid bilang undas. Sigon kay LTFRB Bicol Regional Director Joel De Feo, prioridad kan sa indang ahensya and road worthiness kan mga pampasadang bus kun kaya padagos ang sa indang pinagigibong inspection. Biging ganyarman kan official ang mga terminal operators na magkaigwan in self-assessment sa pagkasabing in kaso dahil makapasar sa regulasyon kang LTFRB. Lauman ng pagpundok kan operasyon, pagpagiramduman kang LTFRB Director na duwa ang minimum driver kan bus na biyahing Manila kung sain kada 6 na oras masalida kapag nagpahingalo. Dagdag na mga bareta sa lado lokal, suspitsadong drug pusher na arestar sa Santo Domingo Albay. Report kay Jomar Bien.
Naroon na naman na suspinsadong drug pusher na natikilukan ng mga autoridad digdi sa First District Kasudma. Ini matapos na mag-conduce rin drug bypass operation ang Santo Domingo PNP kontra sa sarong suspect matagadaman man sana sa Indang Banwaan alas 2:40 ang pagkahapon sa Sudma. Ang suspect na kumpiskaran in 4 na o 5 sachet kan pinagtutubo na Shabu na nagkakantidad nin sobra sa 5,000 pesos man. Ang suspected lantaran ng kasong pagbalda sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sinabi ni Police Major Roderick Bino na padagos ang Santo Domingo PNP sa saydang mga operasyon kontra sa illegal na droga. Piginganyar niya man ang publiko na makipagtabangan sa paagi kang pagtaon ng impormasyon sa sainda tangani na makurtar ang paglakop kan illegal na droga sa saindang Banwaan. Yan report, Jomar Bianti. Dagdag na mga bareta, akreditado po ang sobra sa 20 civil society organization sa CSO sa probinsya ni Albay. Sa pahayag kang Provincial Planning and Development Office o PPDO sa panginginot ni Officer in Charge Engineer Eduardo Matias Jr. na minabot sa 22 ng mga CSOs ang formal na na-accredit na kung kang gibon ang orientasyon kada gusto. Ipinaliwanag kang PPDO na ang full accreditation na itataw sana matapos maprobaran kan sangguni ang panlalawigan kanalbay ang magkanigong resolusyon para digdi. Enot kay ni kanakaaging bulan ni Agosto nangapudan sa Albay Governor Noel Rosal sa mga CSOs na tulos magkuha nin full accreditation na pigmamandato kan lay. Sigun sa gobernador sa pagikan akreditasyon magkakaiguan mga CSO nin mas mahiwas na access sa mga resources magiging parte sa importanteng diskusyon asin mapapadalian sa indang koordinasyon sa iba-ibang lokal na gobyerno. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. 5 aldaw na water search and rescue interagency training pinauna na kasuhapon kan Coast Guard Bicol. Detalye kay Angel Mostasa. Pinuna na kasahapon kan Coast Guard Diesel Bicol ang silang 5 aldaw na water search and rescue o water interagency training. Ang aktibidad ang ipapagkasaparan kan 25 personahes halit sa Coast Guard Bicol, PNP Regional Office No. 5, Naval Forces Southern Luzon, mga personahes naman kan Tactical Operation Group, 9th Civil Military Operation Battalion, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Angel? Go ahead, Angel. Naputol ang signal ni Angel. Babalikan ta po to, taod. Okay na tabi, John? Sandali lang. Arapon ta ang signal ni Angel. Angel, go. Ang aktibidad ang tigpapartisiparan kan 35 personahes halit sa Coast Guard, PNP Bicol, Naval Forces Southern Luzon, Tactical Operation Group, 9 Civil Military Operation na Philippine Army, BFP, asin ang haliman sa Bureau of Jail Management and Penology. Ini may katuyuhan na masiguro ang kahandaan as insufficienteng karaman sa pagkundukta nin water rescue operation. Nangyayot sa opening ceremony si Office of Civil Defense Bicol Regional Director Claudio Yupot kung saan siya man ang nagsiserving West de Honor. Sa mensahe ni Yupot, pinasalamatan ini ang inisyatibo ni Commodore Ivan Boldan sa pagkasabing importanteng marhay ini para sa pagpapakusog ang interagency coordination at pagsiguro man kan makaskas at epektibong disaster response sa Bicol Region. Manadag na bareta, Angel Mustaza, DCGP. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Pagbutwa din sa radit na mga o kaya dumang kita muna sa istorya ni Karen Ala halipo dyan sa Vice Governor Diday Ko. Nagpahayag din suporta sin pagbati sa mataryumpong ikasanggatos na aldaw ni Governor Rosal sa iyang serbisyo. Uya po ang detalye. Nagpaabot na ng komendasyon si Vice Governor Diday Ko kay Governor Noel Rosal sa iyang mga matrayumpong inisyatibo sa laog ng Sanggatos Diaz para sa probinsya kan Albay. Palipot na mensahe kan Vice Gobernadora sa ginibong ulat sa bayan. Ipig umaw kay ni ang gobernador sa iyang dedikado asin kauspusong liderato
kung saan nagpalaresulta ini sa mga labi-labing pagkiro sa mga kakulangan asin problema kan mga ospital na pagsadiri kan gobyerno provincial kan Albay. Mantang nagpayag man silponin suporta kaiba ang bilog ng sanggunian panlalawigan ng Albay so sa iyang mga masunod foundation sa probinsya. Nagpasalamat man si Governor Rosal sa naging presensya kay ni kasuhapon sa report asin padagos kay ni pinagahagad na makisaro ang sanggunian panlalawigan ng Albay so sa iyang mga plano para sa probinsya kan Albay. Karang ala, disibigin. Iba pa niya to na mga bareta sa lado lokal, pagbutwa din sa radit na negosyante sa Legazpi. Tinawan nilinaw ni Mayor Hisham Ismail al armaryo sa detalye. Bako artificial, kundi seryoso talaga ang gobyerno lokal kan Legazpi na matabangan ang saradit na negosyante. Yan ang tinawan doon ni Mayor Hisham Ismail sa komentaryo naman kan ibang kritiko na artificial ang pagtabang kan syudad na magkatarawan pwesto ang mga saradit na negosyante partikular anyaon sa Ibalong Park kan Boulevard asin ang night market sa may Ubilis Puro. Sigon kay Mayor Hisham Ismail, artificial daw na umangat ang buhay-buhay kan mga ordinaryong residente o negosyante. Kaya nga ni ang sanggunian na palunsod, nagbibilog ng onyanin ordinansa para lalong mataawanin proteksyon at mga negosyanteng ini na maginang permanente ang sa indang hanap buhay para sa pamilya. Anar Mario, DCTV. Iba pa niya itong mga bareta sa luwas, kasabay man ang bareta ni Jimmy Nasalita. Aramon talawang detalye, halibut sa 3rd Distrito, Can Albay. Trolls o dami number ang ginamit na cellphone ka nagpaabot ni patakot sa mga estudyante kan Bicol University Pulangi Campus kan nakaging Sabado sa infig trace kan mga pulis kung legit ang number para masangatanin kaso ang personang nagkrear nin tripping gamit ang text sa cellphone. Matatandaan na may klase kan nakaging Sabado asin iguanin na estudyante nakaresibin ng text gikan sa daimidbid na person nagsasabi na may mangyayari sa school campus sa paginin na hostage. Ang bagay na ini naka-alarma sa mga estudyante asin nakaabot sa karaman kan Pulangi PNP siringman kay Mayor Giselle Salceda sagkod na ibinandira kan PNP an heightened alert sa lado kan kapulisan asin nagdispatsa ni mga tauhan si Chief of Police Henry Red sa palibot kan eskwelahan. Alagad salamat sa Diyos sundo nagtapos ang klase naghapon dahil man ni nangyari ang ginibukan Pulangi PNP pig trace kung sisay ang tagsadiri kan cellphone number na ginamit sa patakot. Alagad ang suspect pasiguro man gayod dami ang numero kung sayin sigun sa mga pulis dahil man susok kung sisay ang tagsadiri kan numero kung kaya dahil man nin masasangatanin na kaso manungod sa siring na insidente. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdag man na report. Ibig papadagos ko niyan kan Police Regional Office 5 sa ilarom kan liderato ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang pagtataonin honra o kaya award sa mga police personnel na nagpapahiling ng tibay asin dedikasyon sa indang serbisyo pangalan ng makapag-crear ng inspirasyon sa iba asin bilang pagtataonin high moral man sa mga kapulisan digdi sa Bicol Region. Ang pasistema kada aldaw ni Lunes katakod kan flag raising ceremony digdi naman nagkaigwa ni pag-award nin mga medalya asin na honra sa mga natatanging mga kapulisan digdi sa Bicol Region
na personal mismong pigpapanginota ni General Babagay. Ehemplo kasuod ma, katakod kan nangyaring flag raising ceremony sa laog kan na Camp Brigadier General Simeon Olad digdi sa Legazpi City. Nagkapirang mga kapulisan ang pinagtawanin medalya ni Babagay sa sendang pagpapahiling na dedikasyon sa trabaho. Partikular na kaini ang medalya ng kadakilaan na pinag-award kay Police Captain Dennis Alferez Altes bilang recognition sa iyang akomplishmento sa nangyaring buy-bust operation kan Oktubre 21, 2025 duman sa Pili, Camarines Sur, kung sa'y naarestar ang suspect asin nakumpiskar ang nasa 600 grams ng shabu na minapatak ang kantidad sobra sa 4 milyones pesos. Siring man, tinawalin award si Police Major John Michael Patriarca Milaflor kan Bula Municipal Police sa Camarines Sur dahil man ini sa iyang esperso kan mangyaring buy-bust operation na nagresulta sa pagkakumpiskar din shabu na minakantidad 204,680 pesos. Medalya ng papuri ang tinauman ni Babagay sa Regional Medical and Dental Unit 5 digdi sa Bicol Region na pinagresibi ni Police Corporal Arsenio Bilon dahil ini sa serbisyo man kan nasabi ng unit kan mga kapulisan sa nangyaring aktibidad sa Bicol University Olympics ka nakaaging Oktubre 20, 2025. Susog sa record ang grupo kan Regional Medical and Dental Unit 5 Medical Dispensary kan kapulisan digdi sa Bicol. Iyoan Maricas na nagresponde sa Bicol University Oval kan magkaigwa o kaya maka-eksperyensya ng kadipisilan sa paghangos pagkalibong ang nagkapirang estudyante matapos itong insidente kan smoke bombs kan BU Hataw 2025 event. Medalya ng kasanayan ang itunao kay Police Chief Master Sergeant Reynold Ilan Rala sa iya man na dedikasyon sa trabaho na iyoan laging dalan para matrayumpong masakngatan ni kasong murder ang suspitsado na imbuelto sa hacking incident duman man sa Camarines Norte. Sa mensahe ni Babagay, pinasalamatan kay ni ang sa iyang mga personahes dahil sa pinagpapahiling na tibay, dedikasyon asin kahigusan sa trabaho asin niyaw ng pag-challenge man sa iba na magiining inspirasyon. Alagid sa ibong kan na naresibing mga medalya, ang pagiramdom ni Babagay sa gabus na kapulisan dapat humble sa napirmi sa saindang pagsiserbisyo. Dagdag na Bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, 20, makalipas ang alas 6 in morning. Masunod ang iba pang mga istorya, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po, madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo.
Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ngaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express.
Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta. 6:27 na po nin aga. Pipuna na po sa Oktubre 29 ang paglatag ng deployment kan Philippine National Police o PNP bilang preparasyon sa pagirumdom sa undas ngunya na taon. Napahayag ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Sinabi kay ini sobra sa 30,000 na kapulisan ang inidesignar sa bilog na nasyon pon kan Miyerkules sagkon Nobyembre 3 para sa seguridad. Siniguro man o sinugo man niya ang gabos na unit na bantayan ang mga lugar na nakatalaan na bisitahon asin dumanan ang publiko, partikular na ang mga Camposanto, Pantalan, Terminal at iba pang matawong lugar. Sigon kay Nartates, dapat na makisumaro asin makipagtabangan ng pulisya sa iba pang law enforcement agencies tanganing masiguro na magiging matrangkilo, matanos, banal na pagirumdom sa mga nagtalikod na sa kinaban. Katakod kay ni siniguro man ni Nartates na maresponde sinda sa mga pangangaipo asin pangapudan kan publiko sa PNP na mantiniron ang marhay asin seguridad sa simanang ini. Sinabi niyang preparado ang gabos nin marhay ang PNP bako sa nasa deployment kundi maging sa indang pagbantay katuwang ang lokal na gobyerno asin maging iba pang ahensya. Mientras na nainot man digdi na pig-anunsyo kan PNP ang mapautoban sa indang lado nin full alert status sa Oktubre 31 sarong aldaw bago ang mismong undas para masiguro na bantay sarado ang gabos ng mga lugar na bibisitahon kan publiko. Mga tugang, babantayan man kan Department of Health ang posibleng marehistrong injuries, kaso nin alta presyon asin panluluya sa pigalaoman na paggroso nin mga bisita sa maabot na undas. Sigon sa Department of Health, ordinayong nagreklamo kan pagdagsa kan publiko sa mga Camposanto ang panluluya, alta presyon asin pagkalugad o minor injuries na tututukan kan Department of Health kay bahana ang mga lokal na gobyerno. Sa Metro Manila, pigalaoman na may sobra sa 30 na mga health emergency response teams ang naka-standby sa mga darakulang Camposanto. Katakod kay ini sinugo man kan Department of Health na nakahandaan mga ini sa pagtaon ng basic first aid kung kinakaipuhan asin libreng check-up kan mga vital signs aron kan blood pressure, temperature asin pulse rate. Nagpagirumduman ang ahensya na kung mabisita sa mga Camposanto may paglingawan na magdaranin inumon na tubig, payong, hand sanitizer, asin face mask, asin magbalonin kinakaipuhan na bulong o maintenance kung mahaloy. Sa Camposanto, kung magmaneho man siguro na ma-check up rin marhay ang mga lunadan bago magbiyahe, asin mantinidong kalmado, asin mag-ingat. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Inaprobara na po kan Korte Suprema ang mga guidelines sa extradition kan mga individual na may kaso kriminal hatol na dapat gibuhon sa ibang nasyon. Sigon sa Korte Suprema, kamaubutan kan bagong rules na masiguro ang pagkakapareho asin magkaigwanin giya sa pagkapot ng extradition cases. Base sa 16 na pahinang dokumento, pinagunambitan kan Korte Suprema ang extradite bilang sisayman na nasa teritoryo kan Pilipinas na hinagad kan ibang nasyon para sa extradition o paramyantas na pag-aresto. Pwedeng i-extradite ang sarong individual kung ang naging krimen pig papadusahanin parehong lay kan Pilipinas asin ka naghagad na nasyon na dai mababa sa 6 na bulan nin pagkapreso. Sinugo man ang extradition court na tapuson ang pag-uugid sa testigo sa laog din sarong aldaw asin magluwas ni desisyon sa laog din 30 dias matapos ang ultimong testimonya. Kapag dagos ng inapurbaran ang extradition, magiging final asin executory ang desisyon asin digdi babalyo sa naghagad na estado ang kustodya kan extradite. Sisimbagon man kan nag-request na nasyon ang gabos na gastos sa proseso kan extradition apera kung may ibang kasunduan entre kan ambos lados. Sigon sa Korte Suprema, epektibo ang rules poon Nobyembre 10. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal na ngapudan po si Senador Bam Aquino kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na certify bilang urgent ang Classroom Building Acceleration Program o CAP-AC bilang solusyon sa naglalala na kakulanganin mga classroom sa nasyon. Sinabi ni Aquino,
ang principal author kan Senate Bill 121 o CAP Act na kayang maresolberan kan Department of Public Works and Highways ang problema na sulusan na siring sa nagluwas na informasyon na 22 sanang mga classrooms ang naipatindog kaini sa target na 1,700 sa taon 2025 na madali nang matapos. Alagad sa likod kan Senate Bill o sa pagikan Senate Bill 121 ang mga priority measures kada administrasyon sa 28th Congress, sinabi na Aquino na dapat i-certify ni Presidente Marcos bilang urgent tangani mapakaskas ang pagpasar kan sinabi ng bill. Kung ini magiging lay, sinabi na Aquino na magkakatabang ang Senate Bill 121 sa pagpapasunod kan mga direktiba kan Presidente na may direktang ipapaagi ang pundo sa mga lokal na gobyerno para mapakaskas ang pagpapatindog kan sinabi ng mga classrooms. Katuyuhan kang Senate Bill ni Aquino na i-decentralize ang pag-ibon ng mga classroom sa pagikan pagpapahiwas kan mandato kan DPWH pasisiring sa LGU as in mga non-government organizations na may napatunayan ng kakayahan sa pagpapasunod ng mga proyekto. Sa irarom kan sinabi ng bill, pwedeng magpatindog yung mga classrooms ang mga local government units as in mga NGOs susog sa guidelines na ipapasunod kan Department of Education asin kan sa indang mga nasasakupan sa pagdangog kan Senado may kinaraman sa budget kan DPWH. Ipinahayag man ni Secretary Vince Dizon ang sa iyang bilog na suporta sa Senate Bill ni Aquino asin sinabing bukas ang ahensya na makipagpartner asin makipagtamangan para mapakaskas ang konstruksyon ng mga panibagong classrooms sa bilog na nasyon. Sa Aquino, ang chairperson kan Senate Committee on Basic Education. Pinagdesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Officer in Charge OIC Director kan NBI si NBI Assistant Director Lito Magno sa press conference sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kinumpirmar ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na si Magno ang masalida kay NBI Director Jaime Santiago matapos akuon ni Presidente Marcos ang irrevocable resignation kay ni. Pero ngunyan, wala pang detalye ang palasyo sa marching orders ni PBBM kay Magno. Bago ang sa iyang designasyon, nagserbi si Magno sa mga opisina kang NBI sa Northern Mindanao as in Central Luzon kung saan pigupugulan niya ang mga kaso sa human trafficking, organized crimes as in fraud. Kaibahan si Magno sa mga nanginot na opisyal kang NBI sa operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ni dating Bamban Mayor Alice Go sa Indonesia. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Inusip ni Presidente Ferdinand Marcos sa mga nagatinder na leaders sa 47th Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit ang pigigibong panggigipit kan pwersa kan China sa pwersa kan Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa iyang pagtaram sa 13th ASEAN-US Summit kung saan nagatinder si United States President Donald Trump, ibiniklad kam presidente ang mga pigigibo kan pwersa kan China sa West Philippine Sea. Kaibahan ang mga peligrosong pagmaniobra kan sa indang barko kontra sa barko kan Pilipinas asin pagulang sa lehitimong routine activities kan Pilipinas sa maritime zone asin airspace kang nasyon na nagdadaranin peligro sa mga barko asin eroperto kan Pilipinas. Kaibahan man sa pinag-ulambitan kan presidente ang pilit na pagklamar kan China sa Baho di Masinloc o Scarborough Shoal asin ang pagtapa sa mga Pilipinong parasira sa teritoryo kan Pilipinas. Sinabi kan presidente na ang pagigibo kan China malinaw na pagsuhay sa soberanya kan Pilipinas kaibahan ang mga diretsong pagsira kan mga Pilipino na pigagarantiyahan kan pangkinaban na ley. Pero a pesar kay ni, sinabi kang presidente ang paninindugan kang Pilipinas na magiging makusog, kalmado, asin determinado sa kamautan na may pautob ang Declaration on the Conduct of Parties in the South China Sea asin magkaigwaning produktibong negosasyon para sa efektibo asin substantive code of conduct susog sa UNCLOS.
Mga tugang pigi-investigaran man kang National Privacy Commission o NPC ang pigasabing data breach sa nakinaka-imbeltuhan kan GCash operator na G-Exchange Incorporated. Kasunod din kan sarong post sa dark web na pigpapabakal ang mga data information kan users kana sabing app. Sigon sa NPC, na-leak ang mga informasyon o nag-leak ang mga informasyon kan merchant as in user account number, naka-link na bank as in virtual card account as in ang detalye kan KYC arog kan pangaran, address, information sa trabaho as in valid ID. Hinagad man kang NPC ang na nagagamit din GCash na magkondukta ning kadagdagan na pag-iingat kay bahandig ng pagsuhay sa aktibidad kan account, pag-update kan mga PIN as in password, pag-activate kan mga kadagdagan na feature kan seguridad as in pag-mantener din maingat sa mga mensahe as in phishing o makadudang link. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang pareho pong buminagsak sa katubigan kan South China Sea ang magkasiparar na insidente na sarong US Navy helicopter as in fighter jet ka nakaging alaw. Sa sarong statement na pinaluwas kan US Pacific Fleet kaswapon ang primerong crash incident welto ang sarong US Navy MH-60R Seahawk helicopter na nakadesignar sa Battle Cats kang Helicopter Maritime Strike Squadron 73. Buminagsak ang nasabing helicopter sa disputed waters mantang nagkukondukta ng routine operations gikan sa aircraft carrier na USS Nimitz. Ligtas man ang na-recover kan search and rescue assets hali sa carrier strike Gallup ang gabos na tulong crew members. Kasunod kan insidente, nasa 30 minutos sa nakalihis, buminagsak man sa disputed waters ang FA-18F Super Hornet fighter na nakadesignar sa Fighting Redcocks kan Strike Fighter Squadron 22. Mantang nagkukondukta ng routine operation hali sa Nimitz matrayong puma na nako ang crew members as niligtas na na-recover kan rescue
kan search and rescue assets hali sa Carrier Strike 11. Gabos na mga personalis na imberto sa nasabing insidente, iyon ligtas asin nasa maraynang kondisyon. Padagos pang pig-investigaran kan ang kausa kan bagbagsak ka US Navy helicopter asin fighter jet. Negosyo time. Bareta sa pagninegosyo, mga tugang sa Pilipinas. Business News. Business News. Bad news, kasubago po mga tugang na alas 6 ning pagkaaga. Nag-itaas po nin 2 pesos kada litro ang presyo kan diesel, 1.70 kada litro sa kerosene, 1.20 kada litro sa gasolina, efektibo kasabagong alas 6 nin aga. Ini kasunod kang anunsyo kan mga oil companies para sa ikapat na sigwada ninumento sa presyo ngonya na bulan. Sigon sa oil industry players, pwedeng ibasol ang pagitaas kang presyo nin mga produktong petrolyo sa mga bagong US sanctions kontra sa duwang pangenot na kumpanya nin petrolyo kang Russia. Dahil digdi napiritan ang mga force multiplier kang Russia Oil na magre-route nin volume sa ibang sources na magiging kausa nin dakulang epekto sa bulos kan supply. Sinabi kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau o DOE OIMB na nangyari ang pagitaas kang presyo sa petrolyo dahil sa padagos na gyera sa Russia at Ukraine. Ngunyan, uminabot na sa totalmente 15 pesos kada 30 sentimos kada litro ang itiras na presyo nin gasolina, mantang 17 pesos 70 sentimos man sa diesel, asin 4 pesos 85 sentimos sa kerosene. Health News, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Night lights o ilaw sa Bangi, posible daw na makadanyar sa puso sigon sa mga bagong pag-aadal. Detalye kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Pading Mar. Good morning, TV. Sarong bagong pag-aadalan pinublicar ka mga eksperto kan October 23, 2025 na nagbulgar ng direkta asing koneksyon sa maliwanag na ilaw sa pagkabanggi asin ng signifikanteng paglangkaw ng peligro na magkahailang sa puso. Sigon sa pag-aadal na ang liwanag sarong o paggamit ng screen sa kama, nakaka-apektar sa kinakaipuan na circadian rhythm. Idinagdagta ka mga health experts na ang disruption minaresulta sa state of physiological confusion na nagdadala ng nalangkaw na presyon ng dugo o high blood pressure, inflammation o makaskas na heart rate. Rekomendasyon ka mga researchers na bagong tulos ang lifestyle, takaning maputira ng puso, kaibanan ng pag-dim o pagbawas kan liwanag kan indoor lights bago magsirang anal daw, paggamit nin maipog na kortina asin pagpitar nin screen use sa kama, araw kang paggamit nin gadgets bago magkatulog, takaning may balik ang natural na darkness. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Pag-asa sa kamugtakan kampanahon, kasabay si Ariel Samodyo. Okay na aga po para po sa tuyong weather forecast mo ni na Aldaw ni na Martes. Puring na mata ng low pressure area kasi bagong alas 3 ni na aga sa distansyang 250 km sirangan kang Pag-asa Island duman sa may Kalayaan, Palawan. Nakapalaw pa man girara iniyo sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto man sa may Palawan, Visayas, asin Mindanao. Samantala, shoreline ang nakakaapekto man sa eastern section kang Northern Luzon, asin northeast monsoon ang nakakaapekto man duman sa extreme Northern Luzon. Tigdi man sa Kabikulan, dahil man sa epekto kang easterlies, ninalauman man ang magkakaigwa din bahagya hanggang sa mapanganoro na kalangitan, igwaman tsansanin mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na halit sa sirangan ano amatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Atin nating agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 at tas kang Celsius. Ang saldang, masirang alas 5.38 ngunyan ni aga, masulo pa dyan alas 5.20 nin hapon. Alinig sa DOST Pag-asa, Ariel Samodyo.
Yan po mga tugang nga detalyes kan mga bareta. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz na nagsurat kayan. Kasabay po si Angel Mostaza asin Nicole Ann Gloriani. Asin ang report kan Mega Force Patrol. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Nako, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdalang ko sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 11 before 10 in the morning. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease. Under sa apod ni Joshua Tabit yun. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom ni naala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayanin proteksyong liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo manawara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang liver aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na para po sa baskog na atay. Ang liver aid Silimarin Capsule para po sa katuyang salud. May bisyo manawara, pwede po ano makatabang sa saindo sa oral daw na pagkabuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Asin yan po mababakal sa mga butika nationwide. Face to face in a crowded place. Let me take you home. Let's cut the chase. To every man there's two sides. What do you choose? If you chose my love, that means you'll never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Gari alanganin si Karen ano? Alanganin si Karen ha? Karen? Yes, VP. Diyan ka na lang na 7:30 tabi. Alanganin yan. Istorya mo. Diyan na lang na 7:30 ha? Okay, Yeah, sabi tabi. Diyan ka na lang na 7:30 ta. Medyo alanganin. Ano? Halipot na sa oras tayo. Napalaba so istoryata sa Lado National. Ito na muna. Relax na muna kita. Sandali lang ha. Condolence pa lang sa pamilya ni Chuk Body Floor. Ano? Nagapun sa kuya si Pio Kasubanggi. Nagpaaram na da sa kinaban si Chuk Body Floor. Dati ining Regional Director kang Commission on Human Rights. Kan mga nakaaging pa. Tama ba? Naging RD si Chuk Body. Naging RD si Chuk Body Floor kan Commission on Human Rights. Gari yun tabi kan mga panahon kaito na nasa mga reporters kami si Chuk Body Floor ang kasabat-sabat mi kaito diyan sa indang opisina para sa mga issue about human rights violations no. Ang aram ko sa apod sa ko ni Pio Kasubanggi
Yaon databi nakapatinti so bangkay sa St. Peter Chapel diyan tabi sa Bugtong, Legazpi City, ha. O condolence tabi sa pamilya ni Chok Body Floor, asin po siyempre sa pagpaaram niya po sa kinabanay niya. Kudadaw nindo. Kudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay. Say daw ini. Susay daw ini. Balitan Nit. Aramon tanaw ang istorya kulalapnik. Hali po dyan sa luwas, saro na tabing contractual employee sa sarong opisina kan gobyerno nagiging abusado. Wow. Joshua! Oha! Anyari? Good morning, Bibi. Ay, nag-react pala hindi ka sa pinadara mo sa kong mga picture. Negative, pa. positive. Negative, positive. Positive eh. Dahil ko kaya? Dahil ko kayang hilingon? Ako din. Ako din. Gumana to lamang sa alunan ko. Ano nangyari? Oha! Sisi daw ini. Nasarong contractual employee. Sa sarong opisina di gobyerno. Tamiling ngayang dukot sa leader. Nagiging abusado na. Ay wow. Siyempre. Patitex-petex ang trabaho. Mas dakulpan oras nin tambay. Kaysa sa oras kan pagtrabaho. Nga. Ano kung trabaho dyan sa araw ka na? Dito mo saan talaga ang trabaho dyan? Sabagay. Dito man lang ang pigataong trabaho dyan eh. Sabagay. Tas siyempre, limitado ang sugo. Igsilduhan magtambay. Limitado ang kwan, di ba? Limitado man sana ang trabaho dyan. Tapera man sana ang sweldo kaan. Ngunyan. Rogado ang ibang mga pag-iriba. Pero ining si feeling madam, di mo lamang ngayang masugo. Okay. Logi ngaya sa imo ang gobyerno. Naghapon ngaya, dahil inibipik ibang gibo, kudi magmuro make up. Bakit gusto niya man na? Masado man sindaman na. Mas maray palugod ngaya. Minagayon man sa pag naka-make up. Minagayon man dit, garo. Minagayon man. Minagayon man kiniit. Mas maray na sila nag-make up. Sa bagay. Mas maray ang simple lang. Kudi, nga ni, pero may kang magayon. Pero may mong buyungon ang katrabaho. Gari man sana so may gudang bagong kasal. Pon kan bagong kasal suduwa. So lalaki paguli pon kang honeymoon ninda. So lalaki paguli pirming buyong. Nata. Buro banggi pirmi siyang buyong. Ano ba yan ngaya lalabas nga ta pirmi kang buyong. Di na katagal sa babayi. Pasinsa ka na ngaya agumta. Pag ako na ngaya ako nakainom. Sa kaman sa nga ang paghiling ko sa iyo minagayon. Saka baga. Yan ang problema ninda kaan. Mas maray palugod ngaya. Dahil ka na maglawag sa opisina. Tadibaling dahil ka makatabang. Basta dahil nanggad makaulang. Sa bagay. Ikaw lang talagang dahil nga nakatabang, nagpapasaway pa. Ata na. Dahil nga nakatabang, mapasaway pa. Hindi kaya dabi si feeling madam. Nakulao na istorbos trabaho. Sige, so na dapat ting lakaw-lakaw kayo ni sa laog ka na opisina. Supervisor. Ang problema, makaistorbohon. Sige ang lakaw-lakaw, malagata ko ng heels kan sandal. Bati pinalakaw-lakaw na, sa tao ka nagtatrabaho. Ang heels tabi, di man naglagatak? Iyo? Talaga? Oo. Ang heels? Lalo kung sa taas. Talaga? Tapos may ka man tuod maglakaw na naka-heels. Bago na, kung naglagatak, so sandal nagibo sa kahoy. Ang heels, naglagatak ka? Naglagatak kung day katuod. Di ako nakadagog heels na naglagatam. Ang puro baga, ang takun baga kan, sa dayuto ng puro. Ang heels baga kaya, kung ang panaglakaw ka baga naka-heels, dapat ang nagutungtong sana. So,
Gari ka ba nakakintid? So sa puro, sa inutan, So, inutan ka pitis mo. may teknik ang paglakaw ka yan eh, para di ka mabaliko. Kung tayo ka masyadong sanay, gari ka ba gano'n sa naglakaw sa nang naka-order yung sinilas? Malaga takot. Ah, talaga? Kung di ka Talaga? patama ang buhol mo. Oo, okay. Ngunyan, Ano nangayaan, madam? Parang padag ka na ngaya. oo. Ika na sa naman ngaya ang nakakadugi ka ng opisina. Ay, tapos. Garo ka ngayon perming nali ang kansandals mong an. Bago kayo. Bago man? Kung minsan dabiting may aktibidad sa luwas, asin nasusugo ining iyoan mag-atender, Oo. malistuhon dahil ining si madam na dumalagan. Ang problema, may nakakaabot na report sa opisina Na? dahil patapos ang aktibidad, si madam minalakaw-lakaw na. Ay, tapos. Dahil na minabalik sa opisina niya. May attitude. May attitude. May ugaling ghost Sabagay ka kung aram kaan. na, Ang aram ko nga ni, time in sana. Pagka time in, wala na. Balik naman bago mag-time in. time out. Mag-time out. Time out na. Ang problema, Napupudpud lamang ang guro mo kang kakapilsi kang banid anito. So, ano po kaan? biometrics. Biometrics. Ay, nako. Ang problema, dai ini pwedeng ireklamo. Nata. Muda halion. Nata. Kapit tuko dai ni kay busing. I see. Ugaling ko ta ngaya, Okay. kung may supog, dapat masupog man. Yan. Oho. Difícil, kung nagpaparasil dong, sige man sa nang tambay. Yan. Saan yan? Malapit lang. Diyan lang? Dito lang. LGU ah. Aha. LGU ah. Apo. Okay. Garo dyan ini ah. Dito ko alam mo. Garo dyan lang sa inutan. Gilid ka tinampo. Ah? Gilid ka tinampo. Ang opisina? Oo. Gayo. May idea na ako eh. Takot ka langit. Okay. Siguro nga nga, be. Joshua, goodbye po. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo? Si Isay daw yan. Ukudadaw nindo? Sisay daw. Pakarya boy. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programa ng hapot sa DCGB. Ini pang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Henry Maceda po. Goodbye. God is good. All the time. Bareta alas 7 susunod na. Kay Basi News Director Mar de la Cruz. Asin po Jasmine Baloloy. Goodbye. God is good. All the time. Mabuhay. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5.